Атӑл Раҫҫейре ҫеҫ мар, Европӑри юханшывсенчен те чи вӑрӑмми. Унӑн тӑрӑшшӗ 3500 ҫухрӑм ытла. Ҫулсерен Атӑлта 250 кубла километр шыв юхса иртет. Анчах та экологсене ҫулсерен ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗ вараланни, шыв пахалӑхӗ улшӑнни пӑшӑрхантарать. Атӑл шывне тӗпчес тӗллевпе юханшыв хуралӗнче юхӑм пуҫарнӑ. Ку Мускав патшалӑх университечӗн ӑсчахӗсен шухӑшӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Атӑл шывӗ кулленех мӑнаҫлӑн хумханать. Унӑн илемне, тасалӑхне упраса хӑварасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакансен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗрет. Кулленех ҫын алли те юханшыва варалать. Ҫакӑ вара республикӑри экологи шайне, ҫак шывпа усӑ куракансен пурнӑҫне те витӗм кӳрет. Пирӗн ҫӗршывӑн ытларах пайӗ, тӗрӗссипе каласан, 36 субъект федераци тетпӗр, Атӑл ҫинче вырнаҫнӑ. Вӗсем ҫак шывпа усӑ кураҫ, ӗҫеҫҫӗ, ҫак шыва ӗҫеҫ. Ҫак шывпа килте усӑ кураҫ, ҫак шывпах производствӑра усӑ кураҫ, ҫак шывах усӑ курнӑ шыва ҫак Атӑлах кӑлараҫҫӗ. Паллах, тасатса кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах пурпӗрех Атӑл вӑл пирӗн питӗ пысӑк йывӑрлӑхра. Ҫавна пулах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн эпир мӗн ӗҫетпӗр, кайран ҫав ҫак шывпа мӗн пӗҫерсе ҫиетпӗр, пире, паллах, вӑл ҫав тери интереслентерет. Юханшыв хуралӗнче юхӑмра тӑрӑшакансем, студентсем, экологи ыйтӑвӗсемпе кулленех кӑсӑкланакансем. Республикӑра ҫак проекта ертсе пыраканӗ географи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Андрей Миронов. Пӗтӗмӗшле ҫакӑн йышши тӗрӗслев ушкӑнӗсем хальлӗхе 13. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Атӑл юханшывӗ ҫинче. Тӗрӗслев ӗҫӗсене вӗсем эрнере икӗ хутчен ирттереҫҫӗ. Шыв пахалӑхне вунӑ енпе тӗпчеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.